Malawi Today. Ndi basi atabwera ku nyumba kunapeza mumaso munthu amamnonda nkazeti macheza kena kunapeza ndagona naye. It was Friday. Saturday nakumana nawo aja anabweranso anandimbira phone atabwera anandizona kuti wagwira ntchito yabwino ndalama zako izi andi pasaso 25,000 nawo sanata chabwino nenakhala Saturday Sunday Monday mamawa nangomvothenga kuti mkazi uja watani wamwalira. Choyamba zili bati kukupemphani nonse amene mmayikonda programu iyi kuti muifunire zabwino zonse pamene ikulondola nkhani ya Joseph Kanyota omwe akusauka ndi moyo wawo. Joseph akuti anasankhidwa ndi anthu achipembedzo cha Jabulosi Satanic kuti awagwirire ntchito. Chodabwisa chinali chakuti amatumidwa kuti azigona ndi atsikana omwe amati akagona nawo amamwalira pakadusa masiku atatu. Chodabwisa china chinali chakuti akamukalipira munthu amadwala kodetsa nkhawa kapena kumwalira kumene. Mkuluyo anatuluka chipembezochi ndipo akuti akutsata Yesu Khristu ngati msamiro wake. Nkhani iyi ndi yayitali ndipo zili pati ikukupemphani kuti mudekhe ndi kuyitsata bwino lomwe kuti musasiyidwe pambuyo. Kodi za nkhani zili pati iyi ndi ndime yoyamba ya nkhani ya Joseph. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Aine dzina langa ndi Joseph Kanyota kumene ndimakhala ndikudzomba mmudzi wa Chimowa. Chabwino kuchokera kuzomba kumene kuku tikudziwa kuti muli ndi madandawo komanso nkhani imene mukuona kuti Amalawi nkuyenera kuti mugawane nayo. Tingoyamba ndi chiyambi zinayamba muutani zinthuzi. Choyambira chenicheni ndili form 2 cha 2009 mmene momo ndinali ndi kozano kuti masomphenya ndimatha kulota zinthu ndikalota chinthu chija mamawaso chimachitika chimodzimodzi. Lese kunyumba kubwera mulendo mawa adzavala black and blue mulendo damabwera adi mawa atavala chani black and blue ndesimeja zakhazi kuchitika ndi tsiku lina ndi form 2 kudapezeka kuti ndinadzalota maloto amene nangu atenga ngati maloto pachiyambi nadzalota munthu akutenga ndrama akukasiya malo ena ake. Malo amene ndoti ndimadusa ndikapita ku skulu ndimakonda kuima ndikukodza pati pamene popo panali mwala ndi mtengo. Ndiye atasiya ndrama ija ananyamuka kumapita. Ine tatutumuka sinachitenge ngati muna ndi chinthu chenicheni nikangoti muna ni maloto basi. Kunapezeka kuti wiki inatha malo aja pamalo aja sinafike poso ayi. Kunapezeka kuti Friday so next week kunapezeka kuti ndinadzalotaso maloto munthu uja akutengaso uniform awakasiya pamalo pati pompaja ndemena kazakasiya uniform pachiwirija kunapezeka yoyambe jaso inali pati inali pomwepo nito maloto ndikumayionaso ndinazadabwa kuti munthu jana zasiya uniform kuyambirira apasa zasiya uniform kachiwiri uniform yoyambirira jaso ili pati ili pompo. I think zinthu zikoza kuti munandizeni ndipendi kapangepo check but Monday kutacha nanyamuka mupita ku school nadusa yachidule ndithu nakafika pamalo paja nakagudubuza mwala uja ndinakapeza kuti uniform awiri nitapeza uniform awiri ndinatsegula moyamba ndapeza 25,000 kwacha yachiwiso nkuzasegula ndikuzapeza monso 25,000 kwacha imene ali ngati 50,000 ne ndi mafunso ndalama imene yachokera kuti komanso munthu amene chazasiya pafuwa chani ndi maloto mwina ndi ambuye mazabe nalibe ndi ntuma zeti komano ndalama palibe mphangano kuti ndalama 50,000 ndikuibwezeresa ndikumapita ndinayitenga ndalama icha nesi yanchiko ama napita ku skulu nakaphudzira napita nayo ku nyumba namba kuigwirisa ntchito ndalama icha. Mwina kuyambirira utaona kuti munthu wamulota ndi tsiku lina unaganiza bwanji kuti ndikayang'ane dipa pamenepa ndizipeza kuti maloto. Chifukwa chonena kuti monga mmene ndinakuyambirira muja kuti ine ndimati ndikalota chinthu chimachitika eti ndiye ndalota kuyambirira kunazapezeka kuti munthu janasiya ndalama anasiya uniform icha ntero sinakhale nazo busy nikanguti ndi maloto maloto omwe aja nazabwerezaso ndino zapepena apana amakasiya uniform pacha paliso uniform yambirira ija komanso malo amene akasiya uniform ndoti ine ndikuwadziwa sajilendo yayi malo ndikuwadziwa aine zinango ndipasa chilimbikiso kuti kanga zinthu zija zikuchitikadi bwanji ndingopita ndikapange check ndifake ndakhala ndi chilimbikiso chopita ukatani kukapanga check ndi ndakapanga check napeza zinthu chanazipezadi zimene mazilota zija napeza ndizeni ndithu munthu chamazasiya ndindrama ija namba kugwisa ntchito wiki imeneyo kuimwaza kunyumba sana ndifunse bwinobwino chifukwa chona ndimakhala ndi ndrama sopadera ndimakonda zojambula ndi magulisa kwa anthu kwa azungu
ndi sinali vuto kweni ankangona ndalama zake ndizitizo ndizimene nthawi imeneyo zimachitika zimenezo uli form chani komanso unkaphunzira kuti ndi form 2 ndi kuphunzira kuti kanga secondary school ndiye kunapezeka kuti ndikudya ndalama ija maziwa be munthu ndi mwana eti si ndalama ija ndingamaije kwambiri ayi zodya zake ndi zing'ono so kunapezeka kuti panasala wina sala mwina 30 chakuti kunapezeka kuti Friday nazalotaso maloto omwe aja munthu aje so imwe amasintha zovala kamabwera zasiyana meneko posoma mavazo vazi mozi zomwezo ayi ndaza muno taso ndi akasiyaso univopi inaso ndi nadabwaso kuti pepa zokhala bwanji kodi munthu akuzasiya univopi kachike naso kodi munthu akumanitumiza ni ndani ndi makani mafuso koma kuti ndimuudze munthu zimakanika basi nazapita Saturday pamalo paja pharmacy ya pasi pamwala ndakochosa so mwala uja kupeza so univopi ija uwerenga ndalama 25,000 ndi jayonso imathamangira so 50 chakuti so basi ndalama ija nobza ndikumayiyozabe kumayiuza ndino akanga moyo wa ndalama no ambano khanga to anditani wandilowererano so muna so bigirisa so ntchito ndalama umagirisa ntchito yanji kutenga kuti unaliso nyamata wang'ono munthu apa school kwambiri ndiko zano ndimangojera basi mango agulira azinzanga zokudya basi muna ina mangogawa kwa azinzanga chifani mo wasi ndinkama zasikana ziso sizinayiso kweni of course ndi chibwezi nthawi imeneyo komano sikuti ndimegwisa ntchito njira so lakwika kwambiri mani mangojera basi mumazobe ngati mwana ndio ndopezeka kuti Friday so linaza kwana la wiki inaso imenele ngati week number 4 yet kunapezeka kuti Friday zita kwana Friday mesi na malolo nali onse basi naza kwana Saturday ndinanyamuka ndata ndipite ndikagule zinthu mu shop ina yake nditapita mu shop ija kunazapezeka kuti nditangolowa ngati mu supermarket nditalowa mu supermarket mucha ndinazamuona munthu uja amene kamulota uja mazobe ndi ntuma zibe munthu ndimamulota uja ndi uyu ndipo palibenso kuti so angandinamize ndiyo chata ndiona anamba mandimwetulira chifukwa sinanga kuti ndikunziwa kumaloto inenso ndinamba kumwetulira so munthu uja ndowe basi anabwera pamene panali ine pacha atabwera andipasa moni bwinobwino ngati tikudziwana motiso anthu mwina amene magwira ntchito anaona ngati kuti mna ife matani timadziwana ndikale ndikumakana likoyamba kukumana munthu uja anazapezeka anandipasa moni ine ndinamfunsa kuti inuyo ndimakuonani anaweza kutuma ndiona kuti nalo ine ndimakulotani mmazasiya ndalama pena pake ndalama zinimati ndimapita kumakazitengapo ndanizo iwe sutu malota zimene zimakhala zikuchitikadi komano imene njira yokha imene iwe ndine tikanadziwana nana kuti ndinafusa so ndalama zimakhaza chani anazoti munthu ina aliyense amafuna ndalama iwe ndalama zibasi makupasa kuti basi uzimonga nyamata uzisangalalaso ndinazoti ndalama zachuluka mone panopo sinamaliza solo kuzidyaso zinazicha nanazoti iwe tabadya ndalamazo ngati ufuna uzaziwe chifukwa chake si lero nthawi idakalipo panopo tazipanga katazidya kaya ndinazoti koma ndalama zikoni kwene ndichana nanazoti ndi ntchito imeneyo iwe umagwira ntchito ine ndi madaba kuti ine munthu ine sindigwira ntchito ine iliyonse ndine mwana wa sukulu makuti ndimagwira ntchito ndi basi sinafunsa mafunso ambiri kwinako ndimachita bengati manthaso basi ndapezata anati usasweni vulupinaso ngati yomwe ija maso swani imene ndeno ndiyopasa nano hand to hand so pano anazandipatsa kuti ndiwinaso iyi nausati chabwino ndinayilandira ndanozoti amene muli fomu kweneko katani ukayifire noza chabwino ndi anazatulusa fomu inaso mjeketerawo yofanana ndi imene ali mkati muja ndi inali ya lady ndithu mawake olimba za black ndisuli inali yodabwisa fomu yongofira ndithu ndanozoti koma pana anapanga target kwamba naipo saina signature noza usakasaina apapa ukasainire chapena apa basi napeza chabwino ndamva koma amene unaionera fomu yotayiona imaoneka kuti nasi fomu akamakupasa imakhala muna organization kandi fomu ndi muna munthu kupereka maganizo ako zosiyanasiyana ine cholinga cheni cha fomu yo ndikho sini machiziwa komano panangolembedwa ngati dzina of course panali mawu amene ndayiwala panali mawu akulu ndithu amene acholinga cheni cha fomu yo komano sinapange focus kwambiza mawu komano panali maina chanchani koma semazo amene makhalira fomu kuti munthu ifire ndi cholinga cheni ndikho sona kuti nthawi imene yonse machiziwa komano ineyo ndinangokhala sangaso sinanga munthu akundipasa ndalama sunga nkanine chinthu cha simple ngati chimenecho basi napezeka kuti ndinanyamuka ndinawerenga ndalama chinopezaso dineso 25,000 basi napita nakafira fomu ija ndakaisiya pena pake kuti ndikazakumana nawo so Saturday nzana ndizapasa ndiye kunapezekano kuti lisanakwane Saturday lija anadzandiimbira foni tikumane ndinazoti ndisi zingatheke tikumane sinanga mkamuna mune mkati mwa weekend nazoti sizingatheke tikumane weekend anazoti basi zankumana so Saturday lomwelo ndizakuimbira foni nene bendi ngakhambe ndi madaboti phone number yanga itenga kuti phone number ndiimbire phone ndasaina phone pa chaneka paso phone number yanga ndamba amba ndiimbe phone ndafira phone ija phone number ngaitenga kuti ndati chabwino be tizaziona kusogoloko basi ndiye kunapezeka unena kuti Saturday jeta kwa ananiimbira phone kuti ndabwera
tabwera tikumane pa trading ipa kuteme ndikukhala kuchinamwali basi unazapezeka kuti ndinadzapita napeza ndithu abwera pagamoto yawo nakwera kundozota ndombonso kupasa ndalama zako basi ndinatenga anandipasa ndalama uniform inali kukulirapo kusana ndi mama ndipasa kuyamba icha inonkhanga kukulirapo ndithu nde atandimba phone nangana fomu ija imene nafira ija kunapezeka kuti sinaipeze njene khozoti nasowe naiyangana fomu ija nasowa nditapita kuja nakazota fomu ndaiyangana yasowa sindikuiona kuti khandaisi apatipo ndiwa chamangoseka undiza kuti koma unafira ndikuti ndikuzota ngati pali namukhoza ndipasa ningofira mutenge namuzoti ngati unafira basi silibe ntchito ngati asowa palibe soka anthu bola unatani unafira basi ndana ndipasa ndalama sicha ndana ndizona kuti ndalama izizi muli zochulukirapo nawo sabwanja noza muli 25000 yakwecha ndi muli 25000 ina ndalama imeneyi tifuna ukagwirisire ntchito ina yake ndi nauza ntchito yanji imene ndaona ndizona kuti ntchito yake ndi ya simple umaziwa kuli nsikana ena wake mbali za kwanuko zina yake ndi nauza kuti ndikunziwa nsikana amene ndo amakonda zopemphera ndithu anandiza kuti tifuna ukapange chinthu china chake cha simple ndithu ukanjo yako so kumene anandiuza abe ndizondikopa ndithu ndizoti bwanji anandiza kuti tifuna ukagone naye zimene zakunena ndi mkulu amene munakumana naye pamaso so pana mkulu amene amakhalira kuti komanso zina yake ndani mkulu amene zina yake ndi anandiuza siku imene mwana mu supermarket mucha amakhala ndithu ndume amakhala kuntunda kweni muti sona anali munthu wamba anali munthu oneka kuti wa ndalama zake komanso wachochita ndithu anandizo nthawi ankagwira ntchito koma nayi ni ndalama zambiri ndi akuwuza nso pano kuti ukakumane ndi nsikana ameneyi ndi anandizona kuti mukakumane ndi nsikana uyuyu kumanena ukapange chotheka kuti ukagone naye ndinauza ndati chabwino sipavuta koma ndovuta sindimayankhulana naye sindimacheza naye bwinobwino fo ndimayankhulana naye koma sindimacheza naye kwabe ndikayesesa ndi anandizoti usadere nkhawa ife china chilichonse takonza ndipo pepo ndinadabwa kuti akuti ife china chilichonse takonza munthu wabwera yekha komabe sindikanatha kumfunsa mafunso ambiri basi nangomuyang'ana kuti chabwino basi ndanandigulira ngati mphaso madrinki zichandi masnacks zichanchani anakangata kundipanga ngati za force isenso kuti zinthu zitukadye komanso kamwezisi ndebe sinanga mtoti sindikuzuwa china chilichonse nazilandira zinthu zija basi nakapanga zimene jana nena namwa anali sobo ndi zimadrinki zina zake napeza kuti namwako zinazo nagaira zinzanga chimweno wanga ntame ndukani chimweno wanga kulibeko komanso sinkanampasa so zimefake amakonda mowa zose masiweni kweni basi kunapezeka kuti tinayamba Monday Tuesday nazakumana naye mkazi ucha komano sinnakwanise kutani kumuyankhula ndinkaopa basi nazandosa ndi wacha anazanimbira foni lachinayi anandizonota tabwera basi napita anabwera swatring mompacha ndizota mawe sipange choteka kuti kumana ife china sweta tani takonza kale wakankumana naye sizivuta aso muoneka kuti anakusekerera basi nanazota chabwino ndi basi atabwera ku nyumba kunapeza mazuwa munthu amamuna ankazedi macheza kena kunapeza ndagona naye it was Friday Saturday nakumana nawo aja anabweraso anandimbira foni atabwera anandizona kuti wagwira ntchito yabwino ndalama zako izi andi basaso 25000 nawo sanata chabwino nenakhala Saturday Sunday Monday mamawa nangomvothenga kuti mkazi uja watani wamwalira mukulu waseme wasalumbilisa Yesu nawo nebe maziwa be munthu oti wagona naye masiku atatu apitawo ndilero kuzoti wamwalira munthu oti samadwala samuonesa sainenso da kudwala kamena sandadandaule bwina chilichonse zinabizo zinandikhuza napanga paka nokafufuza kuti amadwala chani anamuzoti anangogwa basi nene kuchipata kuzota munthu mabwera ndi maliro ndenebe ndinkakhabe ndikumaganiza be kuti munthu chabwanji koma kuti ndiganizire kuti zinthu zachitika fuka cha ineyo sanga kanali koyamba sinaganize china chilichonse basi unapezeka kuti atamalira munthu janayi imbira foni aja kwauza kuti munthu unagwana nacho amwalira anazoti mwina amadwala ameneyo ine mwina da amadwala adi sa munthu oti simbale wangaso nadandaula koma suti zinazi kuti paka nafika pesi ndi kumadandaula kwambiri kunapezeka kuti basi anaza khanga zimenezo zatha Monday Tuesday anazakumana nawonso Saturday amandipasa ndalama Saturday nso tikakumana amene anandipasa uniform ndithu 25000 enditapanga izizi wiki imene anazandipasa 50000 ukhangata ndibwezera anandizoti panopo basi takubwezerano tizopasa bwanji 50000 ndimkozaona 50000 ndinali mwana atontha ameneyo ndini zaka mwina aja ma 16 ndamene azindipasa wiki ndi nabweza basi namba sobala likaso ineyo zochitika zanga azinzanga namba usiyacheza nawo ndimacheza ndi anthu ena akeno apa mwambano ndithu kunapezeka kuti litakwana so Saturday akundipasa ndalama chanondizota ukagoneni nsikana wakuti
anazanchulaso dzina munthu uja wokuti muzi waso ndenazo ndana chabwino ndenafusa koma kuti chalinga chini ndi chani ndizigona ndi anthu amene anandizota uzaziwa benthawe ikazakwana basi napita kwa amene uyo ndesi zinavute nango kukamba naye basi ndanyingira ni ndrama namba 20,000 basi anozere nagona naye anthu sana magona nawo ku nyumba nanga nchimananga makhadu kulibeko nagona naye nditagona naye nagona naye so Friday so nditagona naye Friday Saturday nakumanda achana ndiyamikira ndindipasaso ndrama basi Friday Saturday Sunday Monday nazamva soto munthu uja watani wamwalira then namba nokani maganizo nokuti zinka anthu akumwalira fraja ineyo nditane nayimbira foni banji munthu chasoto amwalira ukanga ndinendi ndivuto ayo chanangoseka anangoti samadandole nazo zimenezo iwe tazingogwira ntchito ndeni nazo koma izi zikundiopsa anazoti usatera nkhawa uzazizwa bwino kusogoloko satero ndinapezeka kuti wiki imene yoyo nazakumana nawo so Saturday wiki imene sana ndizina chichonse anango ndipasa ndrama 50,000 basi atandipasa ndrama kunapezeka kuti ananyama kwa mapita sana yankweso kuti wiki ino kugone ndi wakuti ayi koma mwina makumana malo ake omwewonso ngati amene amakonda kumabwera ku nyumba eti komano wiki kunapezeka kuti anandiimbira phone in town chinaso chinina chodabwisa china choti amadziwa umene ndikupita like nthawi imene ndinali kuti Barracks nene nzanganake Barracks then ndinapita kukamuona nanangozota ukamachokera Barracks kotani undipeze mtown ndizikudikira muti mtown chonsecho sunauze kumene una ayi sinauze kumene nali ndinebe kuti ndiafuse zimakhala zondivutedi nangu avomereza kuti chabwino basi basi ndinacheza chamma 2-3 basi zangu chanamba undiperekeza ndinamuzota basi bwerera ndikafika chonga choti ndikumakumana ndi munthu ujeyo cha Satani asakhalepo ayi chifukwa mafuna ndiperekeza mafuna ndiende basi paka ndipekeza kandisiye chamchansa kole chumwe ndizikapita ukoko basi nauza kuti anamuzota basi bwerera kwinako ndienda basi sio chaba nabwerera basi atabwerera ine nanyamuka napeza pamene pachapo nditapeza basi kunapeza ndi pasandrama eti sana yankhula china chichonse wiki imene yoyo zatero kunapezekano kuti chibwezi changano nane ndi chibwezi ndibwezi ngene nkhangale mbomwe machisala kumatani kumene mkazi kuti amandikonda ndithu kwambiriso kunapezeka kuti anapoma ndivutisa kuti tigonani sinanga tinkagonana abentha amene yoyo inebe kuma ndi maganiza kuti ndikagona nayo yoyo I think apa ngasunga zimawana panga ndani anthu ache basi nawo kano chinthu chotere nango zikhazi kusa ine sindigona so ni munthu ina aliyense nkanga tantha chamwalere mwina ndi vuto ineyo ndiyo jana ndikakamiza inebe mwankana abe mwamusa kumakanga ndi kumukana kunapezeka kuti Friday anazabwera ku nyumba atabwera ku nyumba kunazana ndikakamiza kwambiri ndichina chekitango ndibwerera mmutu mukuti poti anthu ajamia mamwalira achamakhala amachita kwasonya uyuyu ajatisa kumutani takumuziwa ndikagona naye mwina bebe chingachitike basi ndagona naye Friday, Saturday, Sunday, Monday nanyama kupita ku school fana mapusa naye limodzi nanyama kupita ku school ntapita ku school basi ndadaboti munthu sindikumuona girlfriend wanga zina lake ndali sindikumuona namfusa nzake ino ake ndikumfusa kuti iwe bwanji amuona ndoza kuti iwe sunamve ukha girlfriend wake sana kuuze nochachitika ndi chani ndoza kuti wamwalira atu anangogwa adangukankhola zimene zozo ineyo maganizo anango ndibwerera basi ndaziwa kuti ndine amene ndamutani ndamupha munthu uja basi nanzoti zachitika choncho kuti nata chabwino pano pali kuti malo kanga tali kumuchale chabwino ndabwera mochedwa uthenga ndikupitisa umene kuti ku office ndikauze kuti askulu so atani adziwe basi nena nkanga ndabalalika basi nacho ku school chosasazikaso ndanyamuka ndayimbira phone aja ndozo ndikufunani kuti tani tikumane pompano kunapezeka kuti wajadi anazota tango ndipeza kunchito basi nasatira kunchito kwawo ndayimbira phone ndayima panja iwo aja atatuluka basi ndi mmeneno ndi malongosola kuti ne nagona ndi wakuti mukumbukira namwalira kuti nagona ndi wakuti mukumbukira namwalira kuti nzagonaso ndi girlfriend wanga Friday lomwe lero uthenga undipeza kuti wataniso wamwalira inu mukuziwapo chani nanoza kuti apa pano iwe ino tani ule bwino wangosala ndi chinthu chimodzi ukamaliza chimene chocho tinyamuka tipitano sono ukadziwe kumene kumatani kumachokera zinthu zonsezi
ndinauza kuti ine ndifuna kupita kutiko kumene koko koma ndifuna ndidziwe cheni chimene chili mwa ine chimene chimapangisa kuti ndikagona ndi munthu amalifa ndikagona ndi anthu mbuyomu koma bwanji sankamwalira mazami kuyambika fanda amba kupanga kumeneke ndani ndinuyo ndanuza kuti usadere nkhawa uziziwa bwinobwino basi ndizitatero kunadzapezeka kunena kuti iwo ajanwete anandizisa mtima basi nanyamuka kumapita ku nyumba nditakuona Saturday anazondiza ndipangiso chinthu china chake kuti simene laujena anandiuza ine timakumana kujene kuchechi kwathu ndi ku Blantyre kumano kumene timakumana kunoko ngati kuzomba timakumana kwa ndiye ukangopanga chinthu chimecho tinyamuka tipite kuti nauza ndati chabwino ndiye tikumana Saturday basi nakhala Monday Tuesday Wednesday Thursday babe ndimakabe mumazobe munthu girlfriend wako obetu mankonde nakhala wende ndandola kwambiri kuposa mwina anthu ena usofada usini maadziwa basi atajita kwana anandimbira phone basi nakumana nawo pa trading iso basi ndipana anazandipasa choko anazona kuti choko chongolemba pano kuti ukufuna ungobalemba basi ubalembe ukusotenge distance ya itali so lembe kumapakati patala kanga tikudula malire ndithu then nafusabe kuti azikutandoza chani anandoza kuti sadere nkhawa uziziwa uno bwino iwe tangopanga ziti zimezo enje kuneja lady ndio napeza kuti inedi basi nalemba Fatima Kampepele mwansewe nalemba ungandikira pa kompa kwathupo kwe ukuso nakalemba pa matawale 10 off nakakudula so ipo 12 basi ntadula tsiku lomwero ndingoti usiku wake chamma mwina 9-10 nadzapezeka kunena kuti nangomva chinthu chikulira chinthu china chake nangolira ngati bomba amene makhalira bomba nichitatero nadzapezeka kunena kuti chimene anga uchanadzuka ineso nadabwa chimene anga uchaso anadabwa ndio chanadzadzuka ndiyatadzuka iyo ucha basi nozota kundusona kuti usatuluke kanga ndamfuti amaona ngandi mfuti adangomaliza uja kuyankhula ine sina yanke china chilichonse adangomaliza kuyankhula zineze ine nangotutumuka mmene natulukira panja sindiziwa tinatuluka bwanji ndinangopeza ndili panja ndili pamalo panachitika ngozi nezoti gamulo inake inachita ngozi nezo ndili pamalo paja nditangofika ndakangati ine ndi munthu oyambira unene kufika malo paja ede nditafika pepa japo nazapeza ndi azimayi awiri atavala kumazimayi ndo anangomangira nsalu zawo ndithu muje nimwe kwanga tungota mapanga zina zake pepopo ndi akumaliza ananyamwa chigubu mmanja muna nsalu zimene so anavala za mtundu wanji zimene zinali za lady ndi mipango ya black koma sana vale nsapato sana vale so china chichonse ndizimbangire anavala zibangire na zake zoti anthu ooneka modabwisa koma ndisindikwaziwa amene mazope nda kunapeza kuti waja anangondisekerera basi neso sinayankhule komone konitu amapanga china chake ndi akumaliza napeza kutani akumaliza basi ndizoti akundisekera muja anangamba kuzimirira kumangozimirira ineyo nakhangatibe munthu be wotani be mamantha be kera kon chimananga chanazabwera chimananga chanafisa wabwera bwanji kuno nangozoti basi ine mnanduza zija azinandivuna nozoti imesa pa kombane poseka pa gate poseka ongotuluka uzapeza zatekama utuluke paka na ufike kuno nangozoti natuluka ino muna semu naamve kuma natani natuluka ndesana khaya nani business nanga ndosa kuniganiza ina chichonse basi kunazo panaza mabwera no anthu kupita ukapanga chiki muje ngambo ndozapezeka kuti panali munthu wina amene sagale munthu we anazoti amene anamwaliratu ndithu anapeza kuti awanyenyekiratu kuti palibe su chimene munthu anthu angatole wina yo anali nzimayi anazoti anachoka mwendo ndi wina anali nyamata abe mwa wankulu iye ndi anankanga twangopenga mutu wake sukuyenda fake anthu anamugwira kumfusa bebe imama yankhula ankanga twazungulira mutu ndithu nazoti basi ineyo nangozisiya zinthu zicha ndikunyamuka kutani ukagona anthu masa kumakhala kumapanga dongosolo acha nchani eti ndipose basi ntagona zinalipoti family yathu ineyo chimwene wanga ndadziphanga so ena awiri amene ali ngatango amuno okhaokha tikwa amuno okhaokha basi nazoka kuti siku ake lomwero tu kunazozeka kuti no basi napita ndinakagona siku meneno kunacha kuno kuti acha naimbira fona yapo chitika zakuti ndiwo chanango ndoza kuti madzulo walero tikumane tipite kutiko chechi limodzi ndinauza ine ndinanyadira kwambiri ndipite dumeko ndifana ndikaone chimene chimatani chimachitika basi napeza kuti ndinanyamuka nditangonyamuka ndinasazika mkulu wanga ndio ndikagona kwanza kufanana na maprongo kugona kwanzanga sanga mazo kasi ya maiso ni mapito makawirenga kumene koko iwa chanabwera ananditenga madzulo chamma 7 kolo nditafika umegu chako ine nikaganiza ngati muna ndi chalichi choti kumakhala anthu ambiri eti mazo anthu memakhalira chalichi kwa muna ngati mu conference ndithu anthu anadzungulira anthu muna 20 chakuti chotakhala nde ineyo ndi nzanga namene nali ngati alendo kunapezako so munthu wina anthu amene nali ngati alendo tinakhala ka mipando yatokha ndi anthu aja amakamba
basi makambirana dziyankhulo chimene ineyo sindimachimvayi ndi nzanga isime yankhulanso china chilichonse ndakukhala phe inazafika nthani imana ziyankhulanso chichewa sopano nza Joseph Daimane ndi ndinadzayima ndandizoti kuno kuti akulandirani ndi atangonena kuti akulandirani eti basi unazibuza kuti anazabwiriza soma yankhulanso chankhulo chawo chicha ine atangamba mwankhulanso namba nokumamvano sopano kuti kuthandoza chakuti ndene ndiziyankhula chichewabe kuti tizimvane nanga sindingamanene zimene amanena okokozwa amayankhula ndithu kuna kuti adakulandirani ndinazoti mandilandira kunoko ndikutiko ndandizoti zonsezi zimene machita zicha zimachokera kuti kunoko ndinafsata koma kunoko ndikuti anandizo ndichalichi komanso kunoko ndi bungwe limene timapanga zimene ife timapanga ndinafsata chabwino timapanga chani anazoti zambiri uziziwa ndi ndafunsa mafunso ambiri ndimalephera ndinazapezeka kuti basi kunadzabwerabe ngati tisokumweti ine ndinamwa nawo atata msinikazi wakuti ndi magazi kumano panopo ndi mazoti amaja wanali ndiko ndinadzindikira kusogolo kweli kuti anajana nimwesa magazi kunadzabwera kuti zokumwa nditi masinaki basi ndinamwa basi unazona anabwera madigwira bengati zanja ndithu maligwira nzango chaso chimozimoze nomezeka kuti anazabweresa uniform yayikulu ndithu munali masinapu unazoti muli ntchito imene kuti mudani mumalizise inaza ntchito akuti munayamba kale nkufuna lomuta mungomalizisa ndinazipeza kuti basi nditasegula uniform icha napopeza muzithuzi za anthu amene anamwalira aja animagona nawo aja sikana aja girlfriend wanga ucha napeza anali pati ali pomwepo ndi kuphatiza paipopo panazapezeka so pali sinapu ya mayanga pali sinapu ya mchimwene wanga paso sinapu ya nzanga wina wake wankasi kome paso sinapu so ya munthu sinanga chananga anthu atatu ndi munene masinapu 7 minimum nzanga mayanga mchimwene wanga ndi nzanga so winaso wangata anthu 4 amene analipo amoyo amene oti ndikuwaona masinapu anali ndikuwadziwa ngati azibale angawo anali ndikuwadziwa ndipo napo ndithu mafoto abamwawo nazoti ntchito yake ndiyotani anazoti muzingopanga zimene mmapangazo ndeni nazoti ineyo sizingatheke ndikagone ndi mayanga sizingatheke ndikagoneso ndi mchimwene wanga sizingathekenso kuti ndikapheso ndani m'bale wanga fangati ngandimagona ndi anthu awo ndimwamwali ndi definitely mufunanso kuti so anthu awo akatani akamwalire sizingatheke kuti ndaphe anthu awawa ndanandizoti musadandaule fe pali njira imene tingatani tingakonze nkhani iyi ndi yayitali ndipo Zilipati ikukupemphani kuti mudekhe ndi kuyitsata bwino lomwe kuti musasiyidwe pambuyo dzakhaleni pomwepo sabata mawa pamene Zilipati idzapitire ndi ndime yachiwiri ya nkhani iyi ndi Zilipati simuzasiyidwa sam'malire konse ayi dzina langa ndi Thomas Kachere.